Essa mai foi nem out.
noa mai ia sa mai nei tai au Feau. Uti tuna.
Amene. Ia whawhatai atu nei tai au. Malo lava le whafonga mai fwoi nei tai au i pesenga whaleanganga. Ia. Whamalulu atu fwoi wa. Tuwai fwoi tatou pokalama. Ia tamabi ia oe. Ia la o fio tamane nei tai au Feau. Whawhatai tamane nei aso Feau whapopo mai aso mātou rola. Mātou talo tamai la o fio. Ia whapena ana lilingi mai. Le whaunga mana la o fio lunga. Ia i mātou la whanau. Ia mātou whaia fwone whasoa. O ia le manuia ma le alofa mai la o fio. Tama wheta lai la o fio nei tai au. Whanongolongo i mātou la whanau. Ina ia manuia mea umatama ona Yesu. Amene ma amene tama. Ia. Io tatou ministry foi nei e po le tatou au nanga foi nei ia o le Feau o Satauro amene ia o lo lalo foi o le whamalu o le club por Kintama TV ia i New Zealand ia o lo lalo foi o le tainga foi po le o le vavainga le sunga whawhiangainga ia Mike Preta amene ia o le au te whatalo whatoi fo nei tai au i malu foi malpa ia so tatou atunu o Samoa ia le ngata fo i lea ia whatalo whatu le ainga o whatu atua le tino keriso ia whatalo whatu fo i le sunga ia Mike malon whatua ia Sarah manofo alo ia ai mai se fo i le ka le sia i marewa ia o le vi ingai fo i le tua amene ia nei tai au ia whatalo whatu fo i le sunga whawhiangainga ia mai ia vai atu fo i le o whaatasi mai nei tai au ia o le vi ingai fo i le tua ma lor soi fua i lau sunga whawhiangainga ia a tonu le umi fo i se tatou whaasoa o na o le taimi fo i ua vave ia ai o te whatalo whatu fo i wo fo i mapaanga nei por kalama ia ai mai se fo i lea ingo le whatu atua tino keriso amene i o tatou tusi whaitau nei tai au o le kalatia matau po e 5 o lona whai upo sumat fitu amene ia o le tusi ale apostolo o Paulo i le ekalesia i kalatia o le winga o a mionga i la leanganga ia whai upo fitu a wā o le tino watu ina lau lea i te e atu i leanganga watu ina lau fo i leanganga i te e atu i le tino wa fete e lai fo ia mea o le mea lea tau te le whai ai mea tau te loto i ai a wā o le tino watu ina lau lea i te e atu i leanganga watu ina lau fo i leanganga i te e atu i le tino wa fete e lai fo ia mea o le mea lea tau te le whai ai mea tau te loto i ai ia o le a wā o le tino a tau tala tātou le tino e tau tala i leanga sala a wā o le tino watu ina lau le te e atu i leanganga me le wā whai o lae o la tātou le tino ia e lae e te e ala tātou i leanganga e le mawhai o la fia saule le tangata le o la le tino e whai mea wha leanganga o na o lae e tu ina laua i le tino o lona winga o lae tu ina laua e whai leanga sala i le o fia saue e whai mea wha leanganga wala ua maana ia le tu ina lau ia ma o lai pea i le o langa lea amene e le fia sau ia e whai mea wha leanganga
E la e fia lava ia e ola i le tino. O le mea la le fai mai le fianga pa ia le atu a wā o le tino watu ina lau lea e te e atu i le anganga. Ai fai mai watu ina lau fo i le anganga i te e atu i le tino. Wa fe te na i fo ia mea o le mea lea tau te le fai ai mea tau te loto i ai. Amen. Tātou fo i la lea i le aingot whatotua le tino ki riso. Amen. Le fo i la wa tātou mea whaleanganga, wa tātou i leanganga, wa tātou tangata whaleanganga, ona o ke riso. Amen. Wa tātou, sa tātou iei fo ia taimi, o le tātou wolanga, sa tātou i le tino fo, sa tātou wola fo i mea wha le tino. Amen. Ai tātou te whaafitai le alofa o tama, wa mwhai ei fo i ona au mai tātou i tutono o le a inga o le atua. Lea o la wa tātou i loa i le ma le matautia o le atua. Lea la wa tātou le to i fia manatu ai i mea ia na tātou wola i mea le tino. A wā lea wa tātou tutono le a inga o le atua. Amene. E fete e na i la mea i e lua o le tino ma mea whaaleanganga. Lea la e tau tala i le tuspa ia wa fete e na i fo ia mea o le mea lea tau te le whai ai mea tau te loto i ai. Amene. Ai a te awa ia le fola e whama losi pea i le a inga o le atua. Amene. O e fo i o mai moa mai nei tae au. E ta tau lava ia i tātou ona tātou wola i le anganga. A wā a whai e tātou te ola i mea whale anganga. E tātou te langona ina fo i le alofa o le atua ia i tātou. Ai a whai tātou te fia e ola i le angasala i le tino. E le manuia. A wā o mea umalava na tātou o mai ai. E le aia sisi e le i ola ai. Ai tātou te whaafitai ai le atua. Ona o le whaalatanga na ia saunia mo i tātou. E ala iluna alopele o Yesu Keriso. Amen. Le mana lona toto ia ua whaamamama whaamangaloina i tātou tangata angasala. Nei la tae ao ia o le tātou whaasua nā. A wā o le tino watu ina nau lea i te atu i le anganga. Watu ina nau fo i le anganga i te atu le tino. Wa fete ina i fo ia mea o le mea lea tau te le whai ai mea tau te loto i ai. E mana ia mea whaaleanganga e soifua maola i le tangata. Ai a tau mawhai loa e ola i mea whaaletino. Ia, e le manuia. Ai a e sau i le atua e te ola i mea whaaleanganga. E te oli, e te fia. E te manuia. Ia. Wa i ufo tātou por kalama. Pe o na uwhai atu o na olo o whanga solo mai foi por kalama ale klopo. Ia. Ai alofa tamai i whalau tele lona whinangalo i o tau loto. Mai tātou uma ina ia whapena o na manino le whionga pa ia le atua i tutonu ia i tātou. Ina ia whapena o na whaatawa ina lona whinangalo i tangata umalama. Ina ia maua i tangata uma le manuia ma le alofa tunua mai le atua. Whaatalo whaatu i le usolale le ia pule i ala tuputala. Ma lor soifua, sister. Whaatalo whaatu le sunga i le awa o ia soalo. Tai whaatasi mai i soalo. Whaatai atu fo i le sunga le whawhiangainga ia mai. Ia. Ai mai se fo i la tau umalawa o lo mai moa mai. Ia. O le vi ngai fo i le atua ia tama wa i u fo i le whaasoa lau whanau.
whaafitai te lea ta mai lau upu e mai fo i e o au ina i mātou ta māma ia toi whaamanatu mai ei o mātou wōlanga ina ia whapenao na ta ina i mātou le mana o luanganga pa ia ina ia manuia mea uma mātou te whaia ono i Iesu le mātou ali. Ta mātou mawatu i lau fia lo vi inga e whaavavau. Tu mau lava lo mātou whaatau waa ono i Iesu. Amene ma amene ta mā. Ia wai ufo ile le whaasoa. Ia a nei tai au. Ia au tele i alu ese fo i malitatou porokalami. Ia o te whaafitai atu i sunga i whawhiangainga mō lātou whalitua. Oa o fo i mati a kono mō lātou whalitua. Whaafitai fo i le tino keriso. Ia le a ingo le whaatuatua. Ia o te whaafitai le tapua inga malu se o tātou watunu o Samoa. Amene. Ia o whai fo i ona whaatasi mai nei tae ao. Whaafitai le lango lango. Ia whaafitai le maafuta mai. Ia alofa lava ta mama ia whamanuia ia te oto uma lava nei tae ao ia maua pe oto le manuia ma le alofa tu noa mai le ali ia manu te leina ne yaso i le alofa ma le anga le lei o le atua soifua alofa atu pule yala alofa atu lausunga le whawhianga inga mai ia alofa atu fo i lausunga le ao ao so alo ia manuia le ne yaso soifua